Ampun supe dipun klik subscribe pun lantan subscribe pun panjenengan setengah saking investasi akhirat matur nuwun. Di bumi niku bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku Ahad pertama niku seperti itu. Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Andada dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'atin napa? Ayam sawa'al lisaid. Terus sumastawa ila sama wa hiya dufan. Jadi pangeran pertama nggih bumi orang dino. Ditambahin lah orang dino. Terus ditinggal noto langit, terus diterusno nang nggih bumi. Jadi nggih bumi urin jeda. 4 hari berturut-turut sing 2 niku jeda. Nah terus napa jenenge Jumat paling terakhir. Iku apa gawe Nabi Adam? Niyop ruhi Nabi Adam. Ngono. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke pangeran. Tapi dibarno terus. Tapi ya wis bolong, dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong kuping, tapi dibarno. Bareng disebul roh kondas kobon-bonan Nabi Adam itu rontok saenake dhewe mulane barokah Nabi Adam pas tok dodo bodok weteng wonten Nabi Adam wis tangi padahal nyawane urung tok sikil umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane tok sikil nak sikil dikethok wong mati mergo sono nyawane itu kan mbah-mbahmu Nabi Adam itu nyawa urung tok sikil wis tangi wis glegek tangi dak lha kok wis tangi urung nawam tok sikil mun kepengin. Ya terus wakanal insan dulu, ajulah manusia kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dari apa? Mau nyawa nganti dok sikil, nak sikil diketok. Mati. Jadi baru kasih sikil rono apa? Nyawa. Iku pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo pangeran gawe manusia iku mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Mulane kula nganti sakniki niku angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab akhiru saatin min yaumil Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Srungokno niku. Terus Nabi Adam niku nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiran ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qoribu ahdin bil mukjizat. Niki rungokno kena kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kena ora kepengin dadi wong PKI, wong komunis sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun jadi manuk, sitok kun jadi wit, sitok kun jadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia harus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa apa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mokal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Lan Allah ngelingno inna masalah Isa inta wa kama sali Adam. Lan nek nek kepengen mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi. Ada. Nah, pentingnya ini bakas mati meneh. Nak bumi di gue mendem wong apik, iku seneng. Tapi nangis iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati. Ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal. Orang yang biasa ngaji sudah meninggal. Orang yang biasa pengajian sudah meninggal. Nangis bu. Sing urip ngomong sing maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ora engkar. Mergo Nabi Adam roh tenan semua materinya dia dari bumi. Disebut fama bakat alaihi musama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen
Aduh kok adul awal, aduh zaman Nabi Adam terus darani bumi kok iso ngomong mohon. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dobbu wa salamat alil ahjar wa khotobatul ahjar. Kanjeng Nabi itu diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dob, wad dobbu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan, pemene Kanjeng Nabi, iku nganggep wit iso ngomong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nak kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa. Lah kowe nak manusa kok terus iso mikir? Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi pangeran. Lah ya kuncine pangeran, pangeran ngersakno wit iso mikir apa? Itu kan masyhur, Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sohrok terbuka dan tentu malu karena qadil hajat ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon sing multafah haula berkeliling di depan Nabi terus Nabi sakit qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah dan jenenge masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qadil hajat. Makanya termasuk mujizat kalau sampai ngaji tiba kan maro ainal isahanat nabu bisuro illa ilaika wal goma makot adullat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem matur ya Rasulullah saya ini sering dipecuti majikanku nggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah terus diceluk. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan jenengan ngerti unta melapor aku. Ya itu memang mulane mujizat seperti ini harus kita hidupi hidup. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak kudrohe Allah taala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wadhabbu wal ghazala yasyadani lakan apa? Birrisal. Tapi wong saiki tidak mikirine ora gelem. Pikir itu gak rasional. Sing rasional iku kuwe sing semper iku kuwe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir ya ndekne roh tenan nak materi awale kok. Nah itu kalau lama sekali mesti wong lali ya disebut fatola alaihimul amadu mesti fakosat qulubum. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atos. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam mesti Allah misalnya ngendikan Adam wet iku lho omongi kon rene tak celuk aku. Mesti Nabi Adam yang nurut, wet ke diceluk Allah mesti nurut karena dia sadar. Dia juga materinya dari benda mati. Nah, itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku stop di sini." Kenapa ya Sulaiman? Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir dan saya harus ngasih waktu mereka supaya tidak keinjak kamu dan pasukan saya. Ya qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Terus fatabas sama hikam min qawliya. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, saudara, hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu, sing korupsi dia akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan dia akal, sing korupsi dia akal kok, sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaanan. Mestinya sing soleh dia akal, sing ra soleh ra dia akal. Lalu wong sing waras, jadi cara berpikir itu bener. Lan sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan, piye-piye. Jangan-jangan cerdas ini timbang gue. Ya masyhur kan Nabi Isa aku liwat, ternyata ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa al-at-tariq bainana wa bainahu mustar. Ya piye-piye dalane wong akeh wis ben asu di dalan dhewe aku yo duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih. Wa min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jare kucing jarene cerita. Kucing turu ning sajadahe Nabi, mbok kaine Nabi butuh kain itu ora dijupuk tapi napa?
digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa mek kucing mesti nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, agar supir wedi jenenge nabrak. Kalau nanti spirit yang apa mono kucing mulai ngerem, mana pun, wonten kucing. Padahal mobil kalau tahu tabrak nomor wedhus, jadi terima wedhus ya enteng Gus. Nak kucing bahaya. Wah repot. Kalau warai gitu, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala neng alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nek ana cerita tentang hadis sahih, bumi ku nangis nek wong saleh mati, mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi. Itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo? Iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo? Bumi. Lah saiki kowe iso mikir mangsa materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi, terus kemudian kita bisa mikir karena Allah, ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takut, wong setruk iso mikir. Enggak, jawab ya. Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak gaya alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran iku mergo manusa apa mergo kersane pangeran? Kersane pangeran. Nah, kalau sebab agar manusa iso mikir, wong setro, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu. Tapi ketika ndane ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusia. Ngono ku yo kok dosen kadang ya Allah. Piye kok iso? Kok iso ngono piye? Jajan. Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, mesti ini setruk lah iso mikir. Edan lah iso mikir karena sebabnya masih ada. Iku dekne menu. Paham? Paham tenan to ora? Semari iso mikir ya kersane pangeran. Mulane cara wong saleh-saleh pokoke masyaallah kana malah biasa. Ya, pangeran kersane ono ya ono anggere ono. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, mubalek wis melok goblok ngono aku ya akhire melok goblok ketakoki wong. Kenapa Gus manusa kok iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikasano pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno pangeran. Wis akhir cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ini sing ndak. Berarti ya definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras, tapi tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ra iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Ana ya dihindari. Misale ana jelowakan ya dipencu. Berarti artinya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho nggih mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh gitu. Makanya kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca apa tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna apa? Amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya enggak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wa katsirum minas. Yo. Jadi sing kena waras sapa ya. Enak. Cokok kandhani. Mare nak maca Quran dangen. Syukur-syukur ya hafal, ora hafal ora usah angen-angen. Ngono saiki ora usum, sing hafal Quran ngritis ngapal ora paham. Sing hafal ngritis sing paham ora hafal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajene kudune kula. Yo hafal yo paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong haram ngenyek wong. Ngelam ya ora oleh ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampai nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwal ladzi yabda'ul khalqa. Kita warai iki, nek pengen iman nang diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketok.
Mergo setiap Allah berargumentasi iku mesti bangga dengan sifat dzate sing ansaaha awalamarno. Ansaaha awalamarno. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampai kita bedhei. Wis jawab ya kan sitok-sitok. Nah ana wong wedok wayu sing mari ke syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku wayu. Saya jawab. Jawab ke sitok. Ora keliru ora apa-apa wong santri yo. Gak jawab. Kan misalnya gini, orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja, wayu. Terus misalnya buka auratnya, terus rohin sahabat macam wes hiper misalnya, terus takut, kan kok sahabat, nanti Gus, mau aurat di learning dalan-dalan pulau ya sahabat. Berarti kayak mari sahabat, mereka buka aurat. Oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing rohin sahabat mau tak klambeni, tak celanani. Wong Afrika, sing paling ayu sak negara Afrika, yang tercantik tak kon nuduh ngarepe rohin. Kira-kira Melayu tak sahabat? Melayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika rawong Jawa sing jare paling ayu. Orang Afrika cempek koyo kapur putih kabeh. Tapi kowe rawong Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV Miss Afrika diperkosa, cara aku, aku yang Melayu kok. Aku ditawani ora gelem kok mati. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantasnya ngomong aku syahwat mergo wedok buka aurat. Sebetulnya tidak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning ngarep. Yang paling cantik menurut orang Afrika. Kowe syahwat ora? Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amar. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga enggak didesain untuk syahwat sama orang Jawa. Itu disebut ansaaha. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah termasuk kita ini enggak didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga bisa paham. Lah gara-gara kira paham terus nganggep kewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awal. Nah itu penting, kangge iman itu penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang Nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, arini angzur ilaika qolalan taroni. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jare ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok gobloke ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok yen Allah menghentikan ngene, rungokno tak prerealisasi setok. Lantaroni kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini ndak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya ndak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu ndak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, ndak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah pengen roh aku tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Bareng gunung lagi ape tajalline pangeran hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur kok kowe. Suwakharna Musa napa? Saiko. Masalahnya semua yang di dunia ini masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lantaroni kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah itu jelimet sekali ilmu ushul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti capin. Berarti wong bodoh itu pinter. Jadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pinter. Berarti wong bodoh itu
pinter. Mereka menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambian lho, Mas. Jare sing delok kan. Wong jebuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut mergo menek jambian iku. Angel. Berarti gak dari barang angel iku. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok, ilmu tafsir itu angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampean niku pinter. Kula baleni malih. Dadi kula suwun nah sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nah Allah sing ansaha awal. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori itu kan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan. Cung ra ono penyakit menular. Singkat cerita orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok napa? Gudiken. Nabi mun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu ndak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudiken kok melok gudiken." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa lho? Iki gudikan ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad umum Yahudi. Lah iki ketularan sopo? Asli. Sebetulnya Pak, iya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, yo iku ketularan iki. Lah yo jaremu ora ana penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sopo? Sing disebut Nabi onta pertama sing napa? Gudikan. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusa kok manusa. Lah Adam lahir kok sopo? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansaha awalan. Jadi misalnya ono hadis kok gak ono penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis ada beberapa yang enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awali kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Lane Nabi takok, "Lah iki ketularan konti, kok iki Mat, kok iki. Lah iki ketularan sopo? Asli Mat. Lah iya maksudku sing iki." Wah, wis. Lah itu disebut ansaha awalan. Kula suwun wae dilatih. Sampai sampean duwe iman sing diridani napa. Misalnya ngeten iki contoh, kowe mati kan yo ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh. Ya aku zaman mani yo ora roh carane dadi manusa. Nyatane saiki dadi artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki iso dadi manusa ta ora? Kita pun mengatakan ndak mungkin mani kok dadi manusa. Artinya kita ndak mengatakan teorinya kita pun ndak bisa ini menjadikan manusia. Nyatane dadi manusa mlete, iso utang, iso bulet macam-macam rameni dunya. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia, rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatanya sudah di Nabi Adam berhabitat, berpopulasi miliatan manusia. Lah saiki jadi lemah meneh, kenapa Allah tidak bisa zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansaha awal amar. Produk awal yang produk Allah sing awal. Paham itu? Dilatih terus. Kok eleng di zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Ansaha awal. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmin. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca la ilaha sing 1000, ganjarane ngene nak 2000 sak bangune paket. Jumlah-jumlahan. Ya nek ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahli ilmu gak urusan dengan itu. Maksudnya orang nentang tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas pahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngendikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan ora kok jumlahe. Tapi nak melok toriko yang gurumu mensalahkan jumlah yo melok wae. Tapi nak pas ngaji aku yo melok ilmune. Kan malah dia ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh ilmune yo ora paham, toriko yo ora paham. Wah, yo kasus. Makanya enggak ada orang semulia ahlul ilm karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau dinomor-3kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Gue mau ahlul ilm dong. Pertama Allah syahida bi nafsi. Syahidah wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadat. Wal malaikatu. Nomor 3 napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling sholat,
Bar salat wiridan jumlahe piro bar kuwe sango mulai lagi mangan wis ngono-ngono tok. Itu mungkin dia soleh ahli jannah tapi enggak menolong hujahnya Allah. Enggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah, misalnya orang enggak percaya, wis dadi lemah kok tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti enggak puasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane sisa gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliatan. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliatan orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang melalui Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil. Itu bisa terus dadi wong sing kriting, sing bulet, sing bangil, sing boling. Wah, lho gawe manusa. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran wis dadi pangeran suwi bareng kowe dadi lemah neh kowe ndarani pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok barani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaikah ketiga syahadatu ulil ilm. Jadi syahidah wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Mulane dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama ilam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajil ardi min wali. Nah ulama sebagai wali ning donya wis ora ono napa. Saiki wong awam kan seneng darani wali sing keramat. Gitu wong rono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Nah, jadi bapak nangnya wali, wali dan meletes. Padha wali ra akun, bapak dia nak biyen. Lah iya ndekne apal 3 ayat, jus 30 era nanya dadi wali. Mosok sing 30 jus gak wali, aneh-aneh wong-wong. Din bapak kula senengane guyon. Tapi cara kula ki ono bener.